Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' laak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye xkolb'al rix li wank chi ach'ab'anb'il. Usta ink'a' nakooru chi xtawb'al ru k'a'ut naq nak'ulmank eb' li rahilal, li Santil Hu neke'xk'ut ajwi' chiqu chanru naq tooruuq chi xtz'ilb'al b'ayaq rixeb' k'a'ut naq wank li maa'usilal. Ut jun reheb' a'an li nayeemank sa' kaxlan aatin jo' libre albedrío. Naraj naxye naq usta li Qaawa' Dios xooxkanab' chi ach'ab'anb'il re xb'aanunkil li k'aru naqaj, ab'an wank hoonal naq ink'a' nokooru roksinkil chi chaab'il li k'aru a'an li xkanab' qe li Qaawa' Dios. Ut naq naqak'e xkomon li qab'aanuhom, ink'a' naqab'is b'ar toowulaq, nachal li maa'usilal sa' qab'een xb'aan naq nokoot'ane'k sa' li maak sa' xb'aanunkil li ink'a' nawulak chiru li Qaawa' Dios, malaj sa' xq'etb'al junaq reheb' lix chaq'rab' li Qaawa' Dios. Jo'kan naq moko a' ta li Qaawa' Dios chik li wan re naq nachal li rahilal ut li k'a'aq re ru sa' qab'een, a'an b'an nachalk sa' xk'ab'a' li qab'aanuhom. Ab'an li Qaawa' Dios moko nokoxb'ak' ta, moko nokoxmin ta chi ink'a' ta xb'aanunkil li b'arwan naqaj laa'o. Naq li Qaawa' Dios xooxkanab' chi ach'ab'anb'il, at was wiitz'in, xb'aanu re naq sa wanqo, re naq tqanaw xb'aanunkil li k'a'aq re ru, re naq tooruuq ajwi' chi rahok. Ab'anan taayo'laaq chaq li rahok a'in sa' li qaam, moko minb'ilaqo ta chi xb'aanunkileb' li k'a'aq re ru li b'arwan ink'a' raj naqaj xb'aanunkil. Maajun wa xmin ta ru junaq li poyanam, jo'kan naq li Qaawa' Dios chalen chaq sa' xtiklajik kixkanab' chixjunil li xyo'ob'tesihom chi ach'ab'anb'il re xb'aanunkil li k'aru taaraj. Ka'ajwi' rik'in a'in nokooru ajwi' chi rahok jo' nawulak chiru li Qaawa' Dios. Qajultikaaq li k'aru kixye chaq reheb' laj Adán ut lix Eva sa' li hu Génesis capítulo 2 versículo 16 ut versículo 17 naq kixye reheb' naq te'ruuq xlowb'al ruheb' li che' li jo'k'ihal li wank aran. Ab'anan, a' li ru li che' re xnawb'al li us ut li ink'a' us, chi moko te'xch'e' chi moko te'xlow. Sa' li hoonal naq te'xlow ru li che' a'an, relik chi yaal naq te'kamq. Wi raj li Qaawa' kixmineb' ru, ink'a' raj ke'xch'e' ru li che', ink'a' raj ki'ok li maak sa' li ruuchich'och'. Ab'anan eb' li winq kanab'anb'ileb' chi ach'ab'anb'il re xb'aanunkil li b'arwan neke'raj. Naqanaw chik anan k'aru ke'xb'aanu, ke'xsik' xq'etb'al li raatin li Qaawa' Yos, ke'xchap ru li che', ke'xlow ut sa' xk'ab'a' a'an ki'ok li maak, ki'ok li yajel, li rahilal ut chixjunil li k'a'aq re ru li naqanaw ru anaqwan. Maare toj sa'eb' li qakutan anaqwan, laa'o ajwi' wan naq nakoonume'k wi' chik xb'aanunkil li k'a' re ru ink'a' raj chik kanab'anb'ilo chi xb'aanunkil. Wi raj li Qaawa' Yos kixyoob'tesi li winq ut li ixq chi minb'ileb' tz'aqal ru, moko laa'o ta raj poyanam sa li qach'ool, jo' tana ajwi' eb' raj li ánjel aran sa' li choxa. Wi raj li Qaawa' Yos kixsach raj li xwankilal li maa'us aj winq sa' ajwi' li hoonal naq xmaakob'k, k'ajo' raj naq ke'xuwak eb' li juntesal, ink'a' raj chik yookeb' chi xpaab'ankil ut xtaaqenkil li Qaawa' Yos yal xb'aan naq neke'xra, yookeb' raj b'an chik xxokb'al rib'eb' re naq ink'a' te'maakob'q chiru xb'aan naq neke'xnaw naq k'ajo' xrahil naq narahob'tesiik li Qaawa' Yos ut maawa' a'an li naraj li Qaawa' Yos qik'in. B'antiox re li Qaawa' Yos naq a'an xooxyoob'tesi jo' li poyanam li wank chi ach'ab'anb'il li kixk'e chaq ajwi' li qana'leb' re xnawb'al k'aru taqab'aanu xnawb'al b'ar wan li us ut b'ar wan li ink'a' us. Ink'a' taxaq toosachq xk'oxlankil naq li Qaawa' Dios nakoxrahob'tesi rajlal naq laa'o nokoomaakob'k. Xqatzol chik anan anaqwan naq li rahilal li nachal sa' qab'een nachal sa' xk'ab'a' li maa'usilal jo'ka'an naqamajewa li Qaawa' Dios, naqaq'et li raatin ut nokoomaakob'k chiru ut li qamaak naxk'am chaq maa'usilal. Misach sa' qach'ool naq li Qaawa' Dios kixye naq li xtojb'al li maak a'an li kamk. Ab'anan, sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus, laa'at ut laa'in nokooruhan chik xkolb'al qib' chiru li kamk a'an. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.